Sampuné makadi Ida Resi ngastawa. Raris, raris tegelis rauh Hyang Pasupati, ya. Wénten makadi pawuwus Ida Hyang Pasupati. Déwa, Déwa Resi Markandéya, apang Déwa tatas nekén dumugi. Mangdané Déwa tatas uninga, mangkin manira kantun nartayang, nah, melahang-melahné Déwa mirengang. Nganutin makadi dasar agama Hinduné ada ento tetelu dasar agama sané patut laksanayang I Déwa. Kasujatiannyané dasar agama Hinduné sané kaping utama, nah, sujana lén wantah madasar antuk yadnya. Ring sajeroning malaksana nglaksanin yadnyané punika, mangdané kadasarin antuk manah suci ning nirmala nglaksanayang yadnya punika. Raris ketekan kaping kalih saking dasar malaksana agama Hinduné punika, boya wénten tios wantah madasar antuk manah suci nirmala solah sané becik. kaping telu, nangka saja lén, wantah kadasarin taler antuk tatwa. Krama. Hindu. Patut nyalanang Antuk mahawinan krama Hindu sané wénten riki ring jagaté, ring sajeroning ngamargiang tata titi agama Hindu, patut sampun ngamargiang tetiga punika. Silih tunggil dasar gama. Nah, nglantur sané mangkin uningayang titiang, wénten silih sinunggil dasar agama Hindu, nah, to patut kauningin. Nama rupa yadnya suci. Silih sinunggil punika sané kabaos praja wénten tios wantah ring sajeroning nglaksanayang agama Hinduné punika wantah marupa yadnya. Tusing jalan nang I Déwa. Nah, uduh Déwa Resi Markandéya, yadnyané ané ento nénten jalanang I Déwa, dugas I Déwa ngangkab alas ditu. Ngawinang Déwata Brahmati. Réhning I Déwa dugas ngalgal alas nénten nglaksanayang yadnya punika mahawinan watek para déwatané duka ring anggan I Déwa. Kama jani Resi Bui. Uduh, Déwa, Déwa Resi Markandéya. Nah, ané jani lautang-lautang mawali I Déwa kema ka Nusa Dawa, manira ané ngutus ragan I Déwané. Nabedak jagat. Adanya kadung. Sakéwanten élingin-élingin pisan. Sadurung I Déwa ngamargiang ngagal alas, patut I Déwa ngamargiang yadnya irika. Neti sarken buta kala. Yadnya sané patut margiang I Déwa ring sor ring betén punika, punika kawastanin suta yadnya. Nadi luur Wati. Sasampuné I Déwa puput ngaturang yadnya ring batek buta kalané sané wénten irika, raris I Déwa patut nglanturang ngamargiang yadnya kaluhur majeng ring Ida Batara. Sinang wiku sida nabadang. Nusa Dawa. Yéning suba kéto dasar I Déwané ngamargiang yadnya, sampun patut punika kamargiang, pastika janten pamargin I Déwané ring sajeroning ngagal alas mrika ring Nusa Dawa, pastika rahayu rahajeng kawéntenannyané.